Ngiyakholwa bazalwane sitawusuka kule ndzawo sibusisekile ngoba ngiyamati uNkulunkulu ngeke asihlanganise eh bese akasasho lutho. Amen. Amen. Wonderful. Titus chapter 1 verse number 2. Hebrews 6 verse number 18. Futsi futsi ngitfunyelwe kubaholela etsembeni lekuphila lokuphakadze. Lekwatsi umhlaba ungakasekelwa kwetsenjiswa nguNkulunkulu longawacali emanga. Okay, awuphinde uphinde ke sisi. Amen. Futsi ngitfunyelwe nekubaholela etsembeni lekuphila lokuphakadze, lekwatsi umhlaba ungakasekelwa, wetsenjiswa nguNkulunkulu longawacali emanga. Awuphinde sisi. Futsi ngitfunyelwe nekubaholela etsembeni lekuphila lokuphakadze, lekwatsi umhlaba ungakasekelwa, wetsenjiswa nguNkulunkulu longawacali emanga. Kubaholela ekuphileni lokuphakadze, umhlaba ungakasekelwa, loNkulunkulu lophilako longawakhulumi manga. Hebrews 6:18. Ngako-ke, Nkulunkulu wasebentisa tintfo letimbili langeke agucuke kuto, setsembiso nesifungo. Tsine-ke lesisitfole kuphepha kuye, kufanele sibe nekukhutsatela lokukhulu, siphutfume lelitsemba lesibekelwe embikwetfu. Okay. Awuphinde ukufundele verse 2 Titus. Futsi ngitfunyelwe nekubaholela etsembeni lekuphila lokuphakadze, lekwatsi umhlaba ungakasekelwa, wetsenjiswa nguNkulunkulu longawacali emanga. Bapha-ke nguNkulunkulu lonjani? Ungacali emanga. Ngicela sosho umakhelwane kutsi akawaqali emanga. Phinda futhi. LoNkulunkulu lonjani longawaqali emanga. Ngicela kukhutsata lamuhla ekuseni ukukhumbule ukuthi uNkulunkulu akawaqali emanga. In hope of eternal life, which God who does not lie, which God who does not lie, promised before the beginning of time. God did this so that by two unchangeable things, in which it is impossible for God to lie. Nawe utawukhutsata ukhumbule kona lamuhla. Lo Nkulunkulu lo akawaqali emanga. Amen. Akunandzaba ukuthi isimo sithini, akunandzaba ukuthi lobhekene nako kuthini, kunganani, ngabe usephasi evalini noma usetulu entsabeni. Ngitawukhumbuta ukuthi lo Nkulunkulu akawaqambi emanga. Amen. Amen. Nawubuka legama lelithi emanga ku-dictionary yesiSwati. Amen. Eh le le leyesilungu lithi false statement. Liphinde lithi untruthfulness. Kusho ukuthi ukhuluma lokungasiko, ukhuluma lokungasilo iqiniso. Angeke abe khona emanga kungekho iqiniso. Kuyena bazalwane. So uNkulunkulu ukhulumile. Lolokukhulunywa uNkulunkulu liqiniso. Amen. Bese ke emanga ayeta akhuluma lokunye nakungahambisani neqiniso ngemanga. Uthi uNkulunkulu engadzeni niyawudla tonke titselo ngephandle kwalesi. Sothi ke mhluzana niyodla uma ningadla lesithelo lesi niyokufa. Afike emanga athi angeke nife. Nika inamba Suzana. Statement leso akusilo iqiniso. Nawufunda legama eh, ngesilungu nawubuka legama lelithi um deceive noma deceit. Lithi it's saying something or causing someone to believe something that is not true. Typically, to gain personal advantage. Kukhuluma lokuma wenta umuntu akholwe longasilo iqiniso ukuze ngithole inzuzo kuwo. So nasifika sitha engadzeni sikhuluma lokungasilo iqiniso sithi hayi ngeke ufe uma udla ngikayinamba sozana. So ngifuna ukuthi kuwe ngifuna ukuthi akunandzaba bazalwane ukuthi kubukeka kanjani, akunandzaba ukuthi kuvakala njani, liqiniso limile kuto tonke tikhatsi, liqiniso lokukhulunywe nguNkulunkulu. Guess what happened? Bathi nabathatha badla base kuyahlinza lapho esolo limile iqiniso. Indaba yokufa yaqala lapho. Nalamuhla abazalwane si-experience kona ngesizathu sekuthi uNkulunkulu akawakhulume ma nakathi utawufa nekufa usho lo nje. Akunandaba ukuthi bantu qhamuka uthini bantu sowenta ngathi kubonakala kanjani umbhalo ukuthi bathi abasibuka lesi babona ngathi hayi madwele ngathi sifane akunandaba ukuthi kubonakala kanjani lokhu lokhu uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu awakhulume ngakho. Esimeni sakho etimeni obhekene nato ungabonakala ngathi kude ithemba. Ngicela kusho ukuthi kukhona livi uNkulunkulu alikhulumile kuso sonke isimo sempilo yakho and lo Nkulunkulu engikhuluma ngaye lamuhla akawakhulume manga. Uma ungabamba lelo livi alikhulumile empilweni yakho, bamba lona. Uthi lo mfundisi, uma ngibamba leli livi likhulunywe uNkulunkulu bese ngiyafa. Uthi nani nani indlela yomnazi yokufa. Kufa ukholwa uNkulunkulu. Amen. Amen. Kufa kunokuye lokaba mnandi kwedlula lokho. Nginokufa sengiyekele uNkulunkulu sengikholwe ukuthi kukhona lengagojokisa kumina impilo. Kufa lokumnandi kufa ukholwa kuleli laNkulunkulu. Ngoba phela abazalwane bengisho ngithi wena nami sibantu abagcwele injabulo kulo mhlaba. Akunandaba noma simumethe ifonyo, akunandaba noma umhlaba ungagijima umhlaba wehle. Thina ngithina sikhululekile because siyazi ukuthi uNkulunkulu uthile nathi. Yingakho singesabi nokwesaba lutho. Ungasithusa ngani? Ungasithusa ngekufa? Asikwesabi ngoba ushilo Jesu uzokholwa ngimi noma afa uyawuphila. Utasithusa ngani ngekufa? Ushilo Jesu wathi uyokholwa ngimi aphila unekuphila lokuphakade. Ukuphila lokuphakade naku-ke kuthi ungatane nawe uNkulunkulu lophilako na Jesu Kristu lomthumile. Ngoba lokholwa ngimi unekuphila lokuphakade. So wedlulile ekufeni so sekuphileni. Igama lenkosi alibongwe. Cela kumemetela lamuhla. Awakhulume mama. Amen. Awakhulume mama. Yini lokwenta uNkulunkulu angawakhulumi mama? Number 1, ngilutho awakhulume mama. Akekho kude utakhuluma njani lokhu kungekho? Akukho bazalwane. Amen. Ngoba lokhipha ngamlomo lokusuka enhlitiyweni. Amen. Lokhu enhlitiyweni liqiniso. Yena iqola liqiniso. Kude lapho kunemanga khona angeke azakhone ukukhuluma imanga ngoba akekho. Igama lenkosi alibongwe bazalwane. There is no deceit in him. Kude ngeke awakhulume emanga. Kwesibili, yini lo wena ungawakhuluma? Ngilokuthi lonke live liphuma emlonyeni waNkulunkulu linemandla ekuthi ende lelo livi libonakale. Every word that comes out of the mouth of God has power in itself to cause the same word to come to pass. Wakhuluma nje uNkulunkulu sekwentekile. Igama lenkosi alibongwe. Ngiyamkhumbula Jesu kulesa sihlahla uthi kude loyo ophinda adle isithelo kuwe. Bambana kuwe. Ufika kulesa sihlahla Jesu uthi ngiphe isithelo lokudla. Sihamba sihlahla sokubuka ikhalenda. Mbani lo? Mbani lo? August. Hayi, akusiso sikhathi sethu ngithele njalo. Ngiyalamba soze. Amufunda iBhayibheli lakho lithi Jesu wasiphendula lesihlahla wathi kusukela lapha kude wakwenza nje sithelo kuwe. Hawu Jesu waba Ngibulala kangaka isihlahla lingasiso sikhathi salo sekuthela. Leni ngoba nakathi Jesu bisa sithelo. Hey. Lelivi lalikhiphayo linemandla ekwenta lolo valo ente lelivi kwenteke la lakhulumayo. So lesihlahla esikhulu lesi esingabe sihambe sayolanda ikhalenda ngasibuke lelivi ngoba noma ngabe isikhathi sekuthela kungasiso ngoba sokhulumile lelivi lakhe linemandla ekwenta la lakhuluma kubonakala. So sizathu ke salesihlahla lesi lokuthi asatana ukuthi lelivi linemandla ekwenta la lakusho kwenteke. Athi Isaya nemimvula ingehla kwehle futhi nesithwatha wonke kwehlela kunisele umhlaba uze ulethe dithelo. Kanjalo leli livi lami leliphuma emlonyeni wakho ngeke lijike lambatha, ngeke lijike lingakawenda umsebenzi, ngoba ngilibhekile ukuthi lento konke lele ngilithumela kuze kuwena. Igama lenkosi alibonga. Wathumela livi lakho wabaphilisa, ngeke libuye lambatha. Igama lenkosi alibonga. Lala kusho uNkulunkulu kunemandla kukho ukuthi lelivi linemandla ekwenta lala kusho uNkulunkulu kwenteke. Futhi uNkulunkulu ukuthi ngilibhekile livi lami ukuthi liwente umsebenzi. Igama lenkosi alibonga. Kwekuqala lokho lengicela ukuthi ukubambe lamhla kulo nkulunkulu ongakhulumi imanga, ukuthi akawakhulumi emanga ngoba awekho, ngoba lelivi linemandla ekwenta la lakushoyo, ngoba ulibhekile livi lakhe ukuthi libuye lente la lakuthumile. Ngicela ukukhumbuta ukuthi khona lakukhulumile enkulumo ngawe. Igama lenkosi alibonga. Uthe kuto tonke timo lobhekene nato wena ungetulu kwemnqobo. Ngeke libuyele kuye lilambatha. Ligama lenkosi alibonga. Susa letingubo tekwehluleka. Susa konke lolo bokumbethile, bokumbathile ngokwehluleka. Uthathe umbhathe lo uthinte mkhulu lolo ngakibi kunalo sevele. Uthinte kuto tonke timo mina ngetulu kwemnqobo. Ligama lenkosi alibonga. Number 2, lengicela ukuthi sibuke ngekuthi uNkulunkulu akawakhulumi emanga. Uma angawakhulumi emanga, kusho ukuthi sengingamethemba kuko konke lashoyo. Hayi noma ngema lapha. Ngithi bazalwane ngikhuluma ngaNkulunkulu ongawakhulumi emanga. Lokho kusho ukuthi ungakwethemba konke lakushoko. Ungakwethemba konke lakushoko. Uma athi utawufa nekufa, ungakwethemba lokho. Uma athi utawuphila, ube nokuphila okuphakathi, ungakwethemba lokho. Uma athi utawufa, nemambala kufa kwafika. Kude lowalanda i-dictionary wathi kufa nako. Kufa kwakhulunywa nguNkulunkulu engadeni ukuthi mhluzana uyodla kulesihlahla noma ungangikholwa noma uphambane nami uyofa nekufa. Yingakho kufa kukhona lamhla. Nangabe asho njalo nemambala kwaba njalo, kusho ukuthi singamkholwa ke nalamuhla ukuthi nakathi nawuthatha Jesu aphile empilweni yakho unekuphila lokuphakade. Singamkholwa ukuthi sinekuphila okuphakade. Igama lenkosi alibonge, ngoba nguloNkulunkulu longawakhuluma emanga. Ngicela sibuke lokuthathu. Uma ngakhuluma emanga kusho ukuthi ngingamkholwa ngalala kushoko ngami. Igama lenkosi alibonge. I can trust what he says about me. Uma umuntu wakuKristu usidalwa lesisha, lokudala kwedlulile bekasedlulele okusha. Kusukela namuhla sengingatibita ngesidalwa lesisha, ngeke ngisaqhubeka ngitibite ngesoni ngoba senginguKristu nesidalwa lesisha. Igama lenkosi alibonge. I can trust that. Ngingamethemba, ngakwethemba lakhulumile ngempilo yami. Ngingamethemba nakathi nginawe, ngitoba nawe kuze kube sekupheleni. Kude lelanga la uyawuhamba wedwa khona. Igama lenkosi alibonga. Ngoba ukhulumile wathi unawe. Etimeni la uva ngathi sowedwa khona. Etimeni la uva ngathi sekusinza kakhulu khona. Ikhumbule kodwa wathi ushilo. Wathi ngeke angishiye, ngeke angilahle. Unami sonke isikhathi. Igama lenkosi alibonga. Ngingamethemba ukuthi noma ngabe ngiva ngibona ngathi ngizehluleke ngathi angikhoni kodwa ngingamethemba ngoba uthinte yena mukhulu ongakimi kunalosevele ungente ngaba ngetulo kanqobe uma uNkulunkulu angakimi ngibani ongamelana nami. I can trust that. Ngingakwethemba lokho. Ngingabhekana nato tonke timo ngathi ukuthi kukhona uNkulunkulu akhulumile ngami. And lakhulumile uNkulunkulu ngami kuliqiniso ngingakwethemba lokho. Igama lenkosi alibonga. Susa ithemba lakho noma ngabe ngikuphi lapho ulibeke khona ulibeke kuNkulunkulu ngoba lo Nkulunkulu akawakhulumi manga. Ngicela ukhumbule makhelwane ukuthi akawakhulumi manga. Phindza ukuthi akawakhulumi manga. Sekungatibita ukuthi ngibusisekile. Eyi Nkosi yami. Lesinye isikhathi uthi na uhamba ubuke into empilweni yakho ubona ukuthi hayi mani Nkosi yami yini ngathi yini ngathi yini ngathi baze bakuprofethe bakutshele futhi ukuthi hayi wena udinga eh kawulanza umlotha eh le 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 ubuye wente so wente so ngalo ukuthi into ngicela ukuthi kusukela namhla bazalwane kholwa ngoba uNkulunkulu uzoshilo ukuthi isibusiso sa-Abraham sedikwakho. Hamba wathi ukuthi ngibusisiwe ngesibusiso sa-Abraham. Ngibide ngaloko uNkulunkulu lakubida ngako. So ngasho ukuthi mina ngemivimbo yakhe ngiphilisiwe. Ah, Jesu. Ekhathini esiningi bazalwane siqalata letinto letikhulunywa sitha eceleni siyekele kunaka lolokhulunywa nguNkulunkulu ngetimpilo tethu. Sesingatibita ngekuthi ngiyinhloko angisiyo umsila. Sesingatibita ngekuthi ngetulu kwebanqobi ngoba lo Nkulunkulu longawukhulumi emanga sewukhulumile. Sengingasho ukuthi kude isikhali esibadebebele lesitawuphumelela ngoba uNkulunkulu ukhulumile. Bangawa ngala labathi inkulungwane ishumi but ngeke kusondzele kuwe. I can call myself that. Ligama lenkosi alibonga. Nasetikhathini letinje lapho eh kugcwele kwesaba kugcwele kufa kumenyetelwa konke lokwanalena nalena ungema wena etithembisweni takhe. Ushito wathi bayakuwa ngala nangala ngeke kusondzele kuwe. Igama lenkosi alibongwe. Amen bazalwane. Futhi noma ngabe kungasondzela anginavalo ngoba ushito sinokholwa kimi sowedlulile ekufeni usekuphileni. Nginamethemba la kukhulumako la kushoko ngetono tami. Njengoba impumalanga ihlukene nentshonalanga, kanjalo uNkulunkulu uhlukanisile netono tami. Bazalwane, ngiyafisa sifike esigabeni la sihamba ngesininzi khona. Singahambe sinenekile ukuthi ngabe ube ngathi ungathi na ufika ezulwini ushise tandla ukuze bakuvulele uthi ungene. Ngicela wathi ukuthi umsebenzi wesiphambano wathi uhlukanisa letono takho. Awuphindi udibane nato igama lenkosi alibonga. Uma umuntu akuKristu akusekho kulahlwa kuye. Amen. Nginamethemba ngoba ushintshe la ukuthi ngiyakuthethelela tono futhi angiphinde ngikhumbule. Lesinye isikhathi siyahamba siyotifihla sithi buyise ababathe ababathathi ukhuluma ngani Nkosi ukhuluma ngathi angikhumbuli lutho ngoba yena akawakhuluma manga nakathi ngikuthethelele tono takho kusukile kuwe nakathi angiphinde ngikhulume ngikhumbule tono takho usho lokho kholwa lokho ke mzalwane bese uhamba ukhululekile phambi kwenkosi yakho ligama lenkosi alibonga ngingamethemba kuko konke lakukhulumako ngesitha Sathane. He has spoken about me. He has spoken about my sins. And he has spoken about the devil. I can trust what he says about the devil. Ngamethemba ligama lenkosi alibonga. Indoda yemuntu yabonakaliswa kuze ibhubhise imisebenzi yaSathane. Ligama lenkosi alibonga bajulwane. Nginga nako lekwethembako, nako lekukholwako. Ukuthi siphambano sabhubhisa imisebenzi yaSathane, samuka emandla lobeka nemandla ekufa, wabuya phasi waba ngu-zero. I can trust that. Ngakhululeka ngihlale kuloko. Lenye inceku kuthiwa yayilele ebusuku, khathini ebusuku yeva phambi umuntu nayithi phambi inhloko yakhanza ukuthi kunendoda la eceleni kwayo, nayibukisisa yakhanza ukuthi nguSathane. Sathane khathi ebusuku, khathi ebusuku Sathane. Bathi yathatha ingubo yayo, yathi ngubo, yathi bukani nguwe. Yathi ingubo yabuyela yaqhubeka buthongo bayo. Hayi, alibonge igama lenkosi. Ngoba uyakhumbula ukuthi indodana yaNkulunkulu iyabonakaliswa kubhubhisa imisebenzi yaSathane, imende abe nguzero. Usho njalo ukuthi unguzero empilweni yami. Igama lenkosi alibonge. Ungamethemba lakhulumile nesitha lesibusathane. Ngicela kubona kuke bazalwane bese sifika ngasekugcineni. Uma usuka kuGenesis uyofika kuRevelations ukhanza emazibindi ngaphathekayo ukuthi uNkulunkulu emaya wakhuluma sekuvetele lekuqala lensimini wathi uNkulunkulu mhluzana ukufa lapha amini udla lapha uyokufa kuyahamba bazalwane safika sitha sathi ngeke uze ufe awuqaphele ukuthi kwendekani bazalwane uyakhona kubona ukuthi kwendekani kwendeka naku ebekakhulumile uNkulunkulu. Kunengxeko eBhayibhelini ivuka ekuseni inceku yayo ithi, "Ey Nkosi, yabhema kwasho utsotsi. Ugcwele inqola tembi. Sitawuphuma sishonele." IBhayibheli lithi inceku hhayi ungahlupheki. Baningi abangakithi kunalaba melene nathi. Igama lenkosi alibongwe. Hayi ngemehlo awukuboni kunjalo. Kodwa ngoba yena sokhuluma akawakhulume ma ungalibamba Inkosi yase iyasentela siyabona ngoba thina sihambi ngekubona kwemehlo sihamba ngekukholwa nikayenangozwa wathi asenivule leli page ukuthi ungakwethemba leli kukhulumayo. LiBhayibheli lithi umprofethi wathandazela le nceku wathi ayivuleke emehlo ayo. Yavuleka emehlo yabona tinqola temlilo tihashe lo mprofethi. Wase uyabuya uthi hhayi nemambala uqinisile. Baningi labangakithi kunalabamelene nathi. Ngifuna kusho kuwe ukuthi noma simo sinjani nalakukhuluma koNkulunkulu kungiko. Ungahambi ulandzele letimo letikhulumayo. Hlala kulokukhulunywe uNkulunkulu evini lakhe. Nakafika Gideon uNkulunkulu uthi qhawe lenemandla sukuma ngalawo mandla ukhulule Israel. Nika inamba zona. Ngifuna ukukulayela kuwa wakhulume ma uthi qhawe lenemandla aba bantu uyaqala ka Gideon aphi lamandla nika Amos angaboni lamandla mina ngitalwe lena mina ngitalwe lena uthi kodwa ukhulumile wathi qhawe lenemandla. Ngicela kusho kuwena lamhla ukuthi hayi lesikhathi lophila kuso lesi si right. Lo munye uhambe sabe athuke yeyi boss ngithi si-right uNkulunkulu wathi ukuthi you live in this time wathi futhi ukuthi uyofaka qhawe kuwe ukuthi qhawe lenemandla hamba kulawo mandla ligama lenkosi alibonga ngisho njalo nakuwe namhla ukuthi hamba kulawo mandla ngoba uNkulunkulu usokhulumile ukuthi nguwe leqhawe lenemandla uyathi ukuthi ufakeni langekhathi kuwe wena bamba lolokhulunywe nguye ngoba yena akawakhulumi emanga. Beka emehlo akho kulesithembiso, hhayi kule nkinga. Focus on the promise, not the problem. Beka emehlo akho kulesethembiso, uwasuse kule nkinga. Ngicela kusho bazalwane ukuthi kunemisindo lememetako onke malanga. And ngicela kupha sibindzi lamhla lemisindo le imemeta ngoba sitha si desperate. Kasathi ukuthi sitawenta njani. That is why amemeta yonke imisindo langayiphi. Uyazi ukuthi umbeka kanjani endaweni yakhe nokuthi ubeke amehlo akho kulesethembiso. Ngci. Ngumsebenzi wakhe lokuthi asuse amehlo akho kulesethembiso ahlale kulendini. Umemeta onke lamalanga. Bowatini ukuthi buhlungu emtimbeni kuthini yilanguage lethile. Buhlungu emtimbeni yilanguage lethi susa emehlo akho kulezethembiso uwabeke kule nkinga. Ninami bazalwane. Susa emehlo akho ngoba lezethembiso sithi wathuma livi lakhe labaphilisi. Ngeke libuye lambatha nami bazalwane. Lezethembiso sithi ngemivimbo yakhe uphilisiwe. So yena-ke indlela latawumemeta ngayo bangumsindvo ngulobuhlungu lobuvako so that utoyekela unaka lesethembiso unake lokuthi maye mina ngiyagula maye mina ngiyagula usho ngani nje usho ngoba kunalobuhlungu ninami bazalwane but lobuhlungu yilanguage yesitha yekwenta ukuthi emehlo akho asuke kulezethembiso ahlale ngemini. Wena susa emehlo akho kulenkinga uwabeke kulesethembiso. Ebazalwane ngicela ukusho lamhla ukuthi nayi le nkinga sitha ledibene naso. Leli cingo leli lidulile. Amen. Lidulile leli cingo leli lidulile. Now, nasi lesithembiso. Ngifuna kupha nangu sincomo. The enemy kude sathane langakwenta ngesethembiso. Ngeke akhone kusivimba. uNkulunkulu wathembisa Israel nakamkhipha eGibhithe. Wathi ngumikisa eveni lelinothile nayinamo sozana. Kude longavimbayo. Lazama ladlele bovu. Kuvuleke indlela ekhathelwa. Ninami bazalwane. Ngoba ngeke kusimise lesethembiso. So le desperation yesitha ngoba uyazi ukuthi isethembiso simile ngeke uze usiguqule. So indlela lazama ngayo ke ukuthi agijime ete kuwe wena lothenjisiwe. Ngiyo ndlela kuphela yekuthi azame ukuthi wena ungasemukeli lesethembiso. Uthi uNkulunkulu unasethembiso mbukeleni. Nika inamba sibazalwane. Uyeta ngesinqumo ninami bazalwane. Ehhe. Naketa sinqumo sitha kumele sibange umsindo. Sigujude umsindo uve sebamemeta bambita sinqumo. Eh sebamemeta nika inamba sibazalwane. So as bamemeta memeteni phela bazalwane. Memeteni kakhulu phela bazalwane. Exactly. Sinoma kuhlale phansi. Ngeke kuze kwenteke lokho. Nika inamba sorry. Hey. Bese silethe emazini ukuthi sesikhathi esinganani lesi indlala yenteke la. Side lesikhathi indlala sekuze kudliwe amadonki, sekuze kudliwa nebantwana. Kude kude lithemba lesingaphuma ngaso kule. Wasukhuluma livi uNkulunkulu. Wathi kusasa ngalesikhathi ndabe ngishaya ngetingo. Ninami bazalwane. I-version yami nje le bazalwane. Ndabe ngishaya ngetingo. Hayi, le misindo yaqala ke ingwa sasidinaneni indlala sihambe isikhathi esingaka. Eh? Ngalokuthi lesethembiso ngeke sitha sisivimbe. Sagijima saya kuleya ndoda yempi ngasho hawu ngeke ngeke kuze kwenteke noma ngabe ungendani ngeke kuze kwenteke. Ngile misindo ke sitha leyimemetayo leyenta sinoma kuyela hlale phansi. Ingabe bangaki bethu lese bahleli phansi. Kodwa uNkulunkulu abe emile nesithembiso. Uyawufika uyawungena emaphakadeni uphume emaphakadeni isethembiso simile kude lokuyawusivimba. Sitha silwa nawe ukuthi ungakhoni ukuthatha lesethembiso ngale misindo lememetayo. Wena utalelwe ekhaya kunjena, wena kunjena kunjena, wena kunjena kunjena, kodwa uNkulunkulu solomile. Wena ungumntfwanami, nginguNkulunkulu wakho. Ngiyonethetela tonkhe tidzingo takho. Ngiyokuvikela kuko konke loku lokubi longadibana nako. Ngiyokusita, mina nginawe kuze kube sekufeni. Sethembiso simile. Usuke lo muntu la esethembisweni ngale misindo legijimako lengephandle. Ngitakumemetelela namhla ngithi susa emehlo akho kule misindo. Susa emehlo akho kuletinkinga ahlale kulesethembiso. Uthi uNkulunkulu kuJoshuwa, le ncwadi yemthetho ingasuki emehlweni akho. Uyawuzidla ngayo imini ebusuku leni so that emehlo akho ahlale kulesethembiso. Ngoba isithembiso sihlale simile kube phakade. Igama lenkosi yakho. Nakasuka lesinqumo abamba lesethembiso sekuthi uNkulunkulu nginawe athi uNkulunkulu nawe noma ngabe ngitiphi timo athi uNkulunkulu nawe noma kwentekani mina nami bazalwane abaqhubeke bamemete phela but ngoba yena emehlo akhe asesethembisweni akuyazi ukuthi uNkulunkulu ngeke aze angishiye ngeke aze angiyekelele ngoba uNkulunkulu nguyena lohlangabeta tonke tidzingo tami ngivikelwa nguye uthi indzawo lephephile noma yaphi emhlabeni noma eMerica noma okwaphepha indzawo umuntu uphephela kaKristu kuphela ligama lenkosi alibonga ngalo ukuthi emehlo akhe kasesethembisweni emehlo akhe ahlele esithembisweni bayamemeta ngala bayamemeta ngala la mehlo asesithembisweni ubona indoda linyungu seyithethe licingo lami lelidule kangaka ngoba uma emehlo umntana ngekile kahle bazalwane ngicela kukuchallenge namhla ukuthi emehlo akho wasuse kule nkinga wabeke esithembisweni niyazi bazalwane ukuthi noma leti thembiso timile kodwa imukelwa ngilaba batikholwako nawungasikholwa lezethembiso noma uNkulunkulu athembeke kangaka ngeke usibone siphatheke empilweni yakho ngicela ukuchallenge-ke namhlanje ukuthi uNkulunkulu akawakhuluma imali thatha emehlo akho asuke etinkingeni ahlale kuleti thembiso uNkulunkulu akhulume nalo bazalwane lokhu utakudzinga lokhu baba angikhulumi-ke futhi kuleti khathi lethu tokudzinga lokho nguko lokuyakunika uthula ulale ngekuthula kube nemisindo all over ulele ngekuthula wena ngoba uNkulunkulu wethembisile akawakhulume manje cela gcinana make kuthiwa kwakunesiphepho lebesida kule ndzawo so bonke abantu baphuma etindlini babafaka ebholeni kanje ngoba kuyasabisa ukuthi lesiphepho nasifika utaba matima yeyi bahlala bantu usuku naba bacala bakhamba ukuthi kukhona lo makela sangekho baba semakethini makethini safika siphepho sakusha siphepho sasiphula siphepho sasiphula siphepho kwathi ekuseni konke sekuthulile babona athi ngefa kwentekeni sesibuka wena usuku wonke kwentekeni wathi lo make ngibe sengiyakhumbula ukuthi yena kade ngiyakalahla so kude isizathu sekuthi sobabili sihlale sibukele ngase ngidecide ukuthi ngiyolala ngoba kade yakalala there's no point ukuthi sihlale sobabili mina ngidecide ukuthi angiyolala ngoba yena akahlale yena ngoba akade yakalala kuthiwa savithi Bazalwane, lalakhulumile uNkulunkulu uqinisile. Ngicela ukunika lesibindi sekuthi ungasabi kuletikhathi leti, ungasabi futhi, ngoba ungenteka kulesicalo lesi nawucabanga wena ukuthi kungadima, ngenteka kulesicalo lesi, but lesibindi uyasidzinga sekwathi ukuthi lo Nkulunkulu okhulumile lo wakho emanga wakhuluma nakathi mngaba nawe usho njalo, athi kuze kube sekupheleni usho njalo nje. Bathi athi utovuka Lazaro, bathi siyathi utawuvuka ngekuvuswa, athi hayi, kuvuswa sekufikile, ngoba mina ngikuvuswa kuphila, lokholwa ngingakasafi noma afa utophila. Uyasidzinga leso sibindzi noma ngabe ubhekene nani lese kuthethe isikhathi esinganani. Ngicela ukuthi wathi nabo sonke simo lobhekene naso, sonke futhi isimo lotobhekana naso, uNkulunkulu uzovela ukhulumile. Umsebenzi wakho newami ufuna ukuthi utheni. Hey, Nkosi yami, once wathola ukuthi utheni, kholwa mlawo, suse amehlo akho kuleli nkinga, wabeke kulesethembiso. Ligama lenkosi yabo. Vuma ukuthi lelivi laNkulunkulu litawuba ngemandla ekugcina empilweni yakho. This word is final authority concerning all issues of your life, because you serve a God who cannot lie. Kuto tonke timo ukhona livi lalikhulumile. Thola leyo livi. Uyazi ukuthi awukhoni ukuthola kuthula ngento ungakatholi ukuthi uNkulunkulu uthini ngayo. Once wathola ukuthi uNkulunkulu uthini ngayo, uhambe ulala, uhambe ulala. Esikhathini nje, bazalwane, inkosi yasezulwini isemsebenzini, ifuna abantu abatayikholwa. Labo bantu abatayikholwa batawona imanga kulo mhlaba. Sigadzile, siyathandaza ukuthi inkosi yasezulwini iqhubeke isindise abantu. Mina nami, bazalwane, iqhubeke isindise abantu, nawe nami sibe ingxenye kulo msebenzi wasezulwini. Ngeke ke sikhone ukuwenta lokho nangabe nathi sithukatana, nangabe nathi sihamba sisaba, kodwa ngicela ukunika sibindi sekuthi lo Nkulunkulu wakho akakhuluma ungamethemba. Thola ukuthi uthinteni bese uyahamba ulala. Kodwa kukusita ngani vele loku lokungamkholwa uNkulunkulu? Uyazi ukuthi na ungamkholwa uNkulunkulu usuke ujude kakhulu, kunekuthi ujude kakhulu ekuthenini ukuthi uNkulunkulu ungumntanami. Indlela losho ngayo ukuthi ngumntanami ngulokuthi akhulume uNkulunkulu ungakukholwa. Umbhalo ukuthi ngephandle kokukholwa ngeke umthokozise uNkulunkulu. Leni? Ngoba ngephandle kokukholwa ngeke umukele uNkulunkulu. Na ungakholwa la la kunika kona ngeke uthathe ngoba awukholwa. Nikena abazalwane. Kodwa mina nawe lamhla siphatha ingqondo yethu, sithi ngeke uNkulunkulu awakhulume manje. Konke lakhulumile ngami kuliqiniso. Konke lakhulumile ngaye kuliqiniso. Konke lakhulumile ngato tonke timo tempilo lamhla nakusasa kuliqiniso. Onke tonke timo tiyawuphethela ekuthenini tithobele nalivi uNkulunkulu lalikhulumile ngempilweni yethu. Cela sincede, sithandaze. Uyasiza yena, uyasiza eqiniso, eqiniso. Letinandzi titsi ungasemukela lamuhla sipho samahhala, sipho semusa, sipho sekutsetselelwa kwato tonkhe tono takho. Kuze liplani laNkulunkulu lelihle libonakale lifezeke empilweni yakho, nawe ube nekuthula emphefumulweni wakho, kutsi nawuhamba kulomhlaba utochitsa liphakadze lakho naNkulunkulu. Ungaba nesibindzi namuhla sekuthi budlelwane bakho naNkulunkulu bulungile ngekubeka kukholwa kwakho kuJesu. Ngicela uthandaze kanye nami nami umthandazo. Tsani Babe, ngiyawubonga umusa wakho neluthando lwakho empilweni yami. Lamhla ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu uyinkosi. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu abuse impilo yami. Ngiyakholwa enhlitiyweni yami uNkulunkulu wamvusa Jesu kulabafile. Babe ngiyabonga ukuthethelela tonke tono tami. Sukela namuhla ngingumntwana wakho ngakukhonta ngenhliziyo yami yonke. Egameni laJesu Kristu inkosi. Amen.